Mejuah-juah man banta kerina. Wari enda kita ngerana ku bas sada tema, uga kita sebagai masyarakat setia, taat, ras patuh nandangi pemimpinta, nandangi pemerintah. E maka i bas sekitar tahun 88, 1988, i je kami lit sada peristiwa waktu si nai aku SMA denga. Adi la sekitar 87, 88, lupa aku. SMA kami je, e maka pendetana, pendeta almarhum Job Ginting Jawak, aku tading ras ia, lit Honda CB. CB ntah CG, la kuinget, e me inventaris moderamen si ipake bas runggun. Isuruh me aku motokopi ku Kampung Lalang. Kubaba me Honda CB, tah pe CG waktu si ndai, lupa kami. I bas lampu merah Kampung Lalang, ku Pinang Baris, adi kin pernah kam ku jah, tentu banci nge bayangkenndu, lit je polisi. E maka stopna. Stopna kami, kukataken, aku isuruh pendeta. Sap pindona SIM. Umur langa seh. Langa seh banci muat SIM. Bicara banci pe muat SIM, labo terban SIM erkiteken ekonomi pe labo ngikuti jelma si nterem. E maka singkat cerita itangkap, isuruh me aku mulih ku gereja guna mindo surat, apakah tuhu-tuhu aku isuruh pendeta. Kepeken si nangkap aku ndai tandena pendeta si kuturiken. E maka, "Dek, tolong kam ambil dulu, kalau memang benar kam disuruh pendeta, tolong buatkan sepucuk surat dari pendeta." "O ma, aku tangkap polisi, ma," ningku. "Uga maka kam tangkapna?" "La lit SIM-ku, STNK pe la lit." "Ise nangkapsa?" "Polisi." "Gelarna ise?" "La kuinget." E maka ban pandita surat memo. Kubereken, e maka banci mulihken baba sepeda motor. Ate kami nurikenca maka kepeken salah sada tujun makna kepatuhen e, e me kapken nyelamatken kita. Patuhlah man pemerentah, tujunna e me guna nelamatken kita, guna ndatken keriahen, ndatken kedamen, bage pe kemalemen ate. E maka adi labo lengkap suratta, lit polisi depanta, bet-beten nge pusuhta. Berarti patuh man pemerentah, e tujunna gelah dame pusuhta, gelah tenang pikirenta, gelah malem ateta, la bet-beten pusuhta. Meriah siakap, lit pe polisi adi lengkap kerina dahndu. Pake ka sabuk pengaman. Lengkap kerina. Lit pe polisi, tentara, tah kai gia gabungan, tenang kita lewat. Tapi adi lang lengkap, ndauh-ndauh denga pe enggo bet-beten. Ngadi nge ndia, la nge ndia. Enggo pasti bage. Engkai maka kita patuh? Selain daripada gelah dame pusuhta, meriah siakap, Si peduaken bahwa pemerentah e me wakil Dibata. Pemerentah e me persuruhen Dibata. E ngatakenca, ise la patuh man pemerentah, otomatis si ilawanna e me Dibata. Kepatuhenta man pemerentah e me salah sada buah kinitekenta bahwa kita anak-anak Dibata. Pernah peristiwa i bas sada kuta, maka reh nina pengulu, bulan enda harus sigalari belestengta nina. Pajak. E maka reh sekalak perbapan, enggo metua perbapan e, enggo bulang-bulang. Maka nina bas kede, "Labo man galaren pajakta. Ate-ate pemerintah enda nge. Lo lit kai pe dat nanamna la pe sigalari pe." E maka perbapan si kurang nangkap, nterem bas kede ndai perbapan si kurang nangkap ia, si la nggedang ukurna, enggo di bulang enda pe lo galarina pajakna, orang lama ia, pejuang ia. Sada pe la nggalari pajak. E maka sada pe la nggalari pajak. Bulan si reh, reh Koramil. Ise la nggalar pajak, baba kerina ku kantor Koramil. E maka kerina perbapan anak kuta ndai lebih setengah baba ku kantor Koramil. Bulang ndai lang. Reh nina perbapan ndai, "Ah, bulang ah pe la nggalar pajak," nina. "Oh, ia la pernah telat pajakna," nina. "La pernah telat," nina. "Ia rajin kal mbayari pajak," nina. E maka kepeken, kai pe nina sekelilingta, la kabo man beginken, tanggung jawabta tetap sidalanken. Berita-berita si la payo labo man beginken. Bulang ndai ipengaruhina, atena gelah bene. E maka kepeken genduari melala kal info-info banci sitemuken kai si harus silakoken. Contoh, adi lit utangndu man si A, ula kam sangsi. Adi la lit senndu la pe galarndu, la masalah. Adi merawa miser kam, dahndu bage kap gundari. Undang-undang bagenda, undang-undang bage, e maka melala kalak si lit utangna pe tenang-tenang ia. Engko mis kurekam, nina ka bage, kurekam, adi paksa aku, nina e. Em berita-berita genduari, berita-berita si erbahanca la lit ketenangen bas kita. E maka, patuhlah man pemerentah, ertina labo hanya nggalar pajak. Tapi kuga kita menjaga hubungenta sesama manusia, e pe bukti bahwa kita patuh man pemerentah. La kita rubati, e pe bentuk kepatuhenta man pemerentah. Gereja la man runggunken pe sebagai bentuk kepatuhenta man pemerentah. Perbapan la selingkuh saja pe enggo nampati pemerentah. Pernanden si selingkuh, la ia selingkuh saja enggo nampati pemerentah. Langa diselingkuh dahndu perbapan e, enggo kam melimber akap pemerintahan enda. Sabap iaduken kami, aduken pernanden. Enggo kami jumpa pengadilen. E maka bentuk-bentuk kepatuhenta, uga kita njaga hubungenta bas doni enda, bas negaranta enda. Uga kita njaga pikirenta, gelah ola pikirenta ndai mabai kalak papak. Adi pikirenta mehuli, e pe enggo kita nampati pemerentah. Pusuhta mehuli, e pe enggo nampati pemerentah. Kata-katata si mehuli, e pe enggo nampati pemerentah. Lang lit kap agak viral ka kuakap piga-piga minggu belakangen enda. E me perkataan RG. RG dahndu ku ja pe banci, banci Runggun, banci Rocky Gerung, banci ka pendetata reh Pelita Ginting, ia pe pendeta RG kakak ban mekin. I Budi Luhur, kam ndai pertua kami, Sungai Padang. Aku 10 tahun Klasis Medan Kampung Lalang pertua, 10 tahun. Janah tahun 93 sampai 95 aku aktif Batang Serangen waktu si ndai pendeta SN Sitepu je, pengajar katekisasi ras maba sermon, kuliah denga. Jadi bas kesempaten enda, jelas kal Paulus ngatakenca, "Patuhlah kam man pemerentah. Seb pemerintahan e Dibata nge netapkenca." Ijinken Dibata. Banci saja pemerentah bukan pilihan Tuhan, tapi diizinkan Tuhan. Bali nge kita bas gereja enda. Pertua diaken lit ka nge bukan pilihan Tuhan, tapi diizinkan Tuhan. Kami pe pandita si mungkin duduk bas Moderamen, bukan pilihan Tuhan, tapi diizinkan Tuhan. Bage pe bas klasis, kerinana. Labo kerina kal banci enda pilihan Tuhan, tapi diizinkan Tuhan. Bas Tuhan mengizinkan pilihan umum menjadi pilihan khusus, banci ku je ia. Tapi ise pe pemerintahenta, kita harus patuh man undang-undang si lit. Sabap kepatuhenta ncidahken buah kinitekenta. Kalak si erkiniteken man Dibata, e saja la man runggunken bas negaranta, enggo merupaken kesaksin si nggeluh bas negaranta enda. Mahasiswa-mahasiswa si erkiniteken man Dibata, ia saja mereken contoh. Mahasiswa kalak si erkiniteken ku Dibata mampu berhikmat nandangi negara enda, mampu mereken contoh, e pe enggo luar biasa. Bas dalan kita. Wari Minggu kalak si erkiniteken saja teratur perdalanna enggo sikap. Aku kuhitung-hitung hampir 800 gereja GBKP, 800 gedung gereja se-GBKP. 300-an kita jemaat. Umpamaken saja lebih kurang 200.000 kalak si ku gereja. 200.000. Kenca bage kubahan persembahenna 10.000, berarti sekitar 2 M. Sekitar 2 miliar. Umpamakenlah sekitar 2 miliar persembahenta. Si 2 miliar e, bicara M endesken ku bank, labo alokenna. Me untung jenda enggo lit amplop, pertua. Adi amplop, adi bas kuta dendu, janahna mbegi-mbegiken khotbah e dendu. Persembahen ndai bas tanna ban, enggo limpun-limpunna bage. La gejap ne. Mon-mon tah go kabanna bas si kadihna e pe. Bas kutah bage. Deba adi reh buenalah nolna, reh lukahna nge ngitungsa. Sabap dendu, mon-mon namaken persembahen e pe ujungna kang kuitna bage, gelah idah kalak bage. Lang dendu, adi erga 50, lipat dua, adi erga 100, enggo jarang kelipatna. Adi erga 20, enggo mulai lipat telu. Adi erga 2000, e la nibu teridah. Ras tanna e kerina ku bas. Bage. E si tuhuna bentuk ketidakpatuhen man pemerentah. Pemerentah cetakna si ndai mejile, reh kita si limpun-limpun. E bentuk kepatuhenta man pemerentah sekaligus man Dibata. Uga me kapndu bank pe lalo kena sen si bage, e man Dibata si ban. Bas bank pe la nggit ia ngalokenca, apalagi ku Dibata. Uga kapndu adi kita limpun Dibata. Limpun-limpunna kita, uga me kapndu e. Lanai bo tergengken. E maka, kai nina Paulus man perpulungen i Roma, sikapta e me ayat 7b. 7c. Hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Adi enda silakoken bas perdalanen kegeluhenta, la banci lang dat kita kedamen. Si niihamati kita pe malem atena, kita pe meriah siakap. Si pehaga kita pe malem atena, kita pe meriah siakap. Adi bas posisinta sitempatken perdalanen kegeluhenta. Perubahan negara masuk ku gereja. Bapa 27 tahun serayan Tuhan. 27 tahun. Mulai tahun 74 ia enggo diaken. Seh umurna, bage pe umur pelayanenna. Enggo 27 tahun umur pelayanen, umurna pe enggo runggun mengusulkenca jadi emeritus. Tapi la ia nggit ngaloken emeritusna. Seh turun Pendeta Enoh Tarigan waktu si ndai ia ketua klasis Medan Deli Tua. Alokenndu min senina emeritusndu, nina. Aku la nggit ngaloken emeritus, Pendeta. Anakku enggo pandita. Waktu si ndai kami dua pandita enggo bas GBKP, dua menyusul nandangi tamat. E maka genduari empat kami anak bapa ras nande pandita. Pilihan yang tidak populer si tuhuna e. Pilihan yang buruk lah, adi secara doni. Ncereh ka pe kempuna anak kami dua dilaki, duana ka sekolah teologia. E maka reh nina bolangna, "Nakku, kok pilihan kalian nggak populer ya? Masa sekolah teologia semua?" nina. E maka i bas kesempaten enda, engkai maka la nggit bapa ngaloken emeritus? Lit 50 catatenna, si kerina emeritus ndai, deba erjudi, deba mpoka ia, deba macam je. Macam. Si 50 kalak ndai lit catatenna. Akurat kerina. Apalagi kenca peristiwa setelah 100 tahun Jubileum GBKP tahun 90, 91 lit sitik gejolak bas GBKP, sinode luar biasa. Idahna si kerina. E salah sada bukti ketidakpatuhen man pemerentah. Sabap ikut ka nge je harus irungguken. E sebagai bukti bahwa kita tidak patuh man Dibata. E maka adi patuhlah man pemerentah nina, labo soal galar pajak saja. Tapi kuga carata ngerana i bas masyarakat. Uga sikap kegeluhenta i tengah-tengah keluarganta. Tutus ate anak-anakta sekolah, e bentuk kepatuhen man pemerentah. Ngasup ia njaga jempol kanan ras jempol kiri, HP tengah, ngasup ia ngkendalikenca, enggo salah sada bentuk kepatuhen man pemerentah. La kenca ngasup kita mengkendaliken jempol kanan dan kiri, em si enggo masuk usur kata-kata si erbanca gulut ka siakap. Si ngogesa pe gulut ukurna, si berwajib untuk ngingetken kita pe gulut ukurna. Misalna, kata-kata si lontarken RG umpamana, "Kubegi mis kang ceda kal cupingku banna." Enda guang enda, lanai ngilik kata-kata si mehuli bas ateku, bage ngenca. Dendu aku pe enggo ka gulut. Maka ise la patuh man pemerentah, kalak pe gulut si ban ukurna, si berwajib pe gulut ukurna, kita pe labo tenang. Kita pe la tenang. Baling bas gereja enda. Bas geluhna pe perpulungen e jadi persoalen bas pertua diaken. Kenca mate pe jadi persoalen. Lit e deng, sanga nggeluh ia, rubati pertua diaken e runggu. Engkai? Enggo 6 tahun setengah la gereja. E maka uga nge bapa si anu, pedarat. Tata gereja la banci pedarat. Nah, kaji si pebujur-bujurken bana. La banci pedarat. Enggo gua si ban, em tugasta. Adi bage kam ngelayani, melip PWG. Rubati, sanga nggeluhna pe rubati. E maka mate ia. Mate ia, liturgiken, la banci liturgiken. Enggo mate pe lanai, enggo pe mate rubat denga. Em bentuk-bentuk ketidakpatuhen em si terjadi. Em si terjadi. E maka kepeken patuh man pemerentah sebagai wujud si nyata bentuk kepatuhenta man Dibata. Adi e terjadi, tenang pikirenta. Tenang kal pusuhta, dame. Jadi peraturen enda labo beban, tapi peraturen e salah sada maba kedamen. Contoh sederhana, jam 7.30 kebaktin. Bicara la kak nduban kebaktin e jam 7.30, kita kebaktin Bogor Barat erpagi-pagi. Ningen, bage saja siban, erpagi-pagi. Uga me kapndu siban e. La ban jamna, kita erpagi-pagi. Deba reh jam 6. Deba reh jam 7. Deba jam 8, erpagi-pagi denga kerina e. Maka bage ningku, em si kualami waktu vikaris i GBKP Runggun Sukanalu tahun 98. Jam piga kita rapat? Kila ningku. Lah man berngi, Pendeta. Lah man berngi. Maka dendu, lah man berngi ndai kami rapat. Maka deba reh jam 7, aku enggo reh jam 7, jam 6 enggo man mekin reh aku. Deba reh jam 8, deba la reh. Maka, bah, aku la man berngi nina, si la reh ndai la man berngi. E maka kepeken undang-undang enda erbanca ratur geluhta. Undang-undang enda erbanca meriah siakap. Undang-undang enda la erban perpecahen man banta. Undang-undang e tuhu-tuhu banci ndungi kerina dahin ras perbebenta. Em si tuhuna maka patuhlah kam man pemerentah nina ndai, sebab ia me si ngaturkenca kerina. Ia si ngaturkenca. E maka sekali nari, marilah kai Sikataken Paulus, adi sinen ku bas ogen si pemena Daniel, Daniel labo la patuh man raja. Labo ia la patuh man raja. Tetap ia erdahin alu mehuli. Bahkan lit kelebihenna ibandingken gubernur kerina. Tapi lit kalak si iri hati. Lit si iri hati. Daniel bujur, patuh ia. Ndahiken dahinna patuh, tapi bas kiniteken ia tetap ku Dibata. I bas kiniteken tetap ku Dibata. E maka Dibata me nelamatken ia bas gua singa nari. Tentu kalak si patuh man Dibata, dalankenna si mehuli, dat kita pasu-pasu bas Tuhan, dame pusuhta. Endam kata Dibata si banci sehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto.